Hola. ¿Qué tal, Joana? ¿Vamos ahora? No. ¿Dónde el coche con el vapor? Víctor Gonzalo, ¿no? ¿Has dicho, no? Sí, estuvo ¿Habéis ahí. visto bien con vosotros? No, no va a entrar, no. Esto tiene que ir allá. Dile. Vas a tener que subir, José. Ahora sí. ¡Oh, el perro! Ahora más. Perfecto. Perfecto. Ok. Ahí hay otra maleta. Sí. Nos vemos. Raoul, freust du dich auf den FCB? Nicht?